Ахьӡ-аԥша апарк аҿы шьыжьнаҵы ауаа аизара иаҿын. Иааидгылан еицәажәон, иргәаладыршәон 33 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа минуҭк ҿымҭрала иргәаладыршәарц азы арахь иааит аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ауаажәларра. Сашьцәа наҟ сыдлаԥса инхаз, зтәыла хәыҷшьала изкәабаз, иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак ицыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Аԥсны иаӡымзыжьыз ауаа, сашьцәа наҟ сыдлаԥса инхаз. 33 шықәса раԥхьа Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, хацәнамырха уи ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа реиԥш ҳаиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәагьы. Аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь хлымӡаах заҳаз аҭынч уааԥсыра рцәа инҭаӡыӡеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа усҟан иазыҟаҵамызт, аха гәкажьрак ҟамҵакәа ирымаз рабџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит. Ҳаидгылара иаҳзаанагеит аиааира, рҳәон аветеранцәа. Ари ҳшақәымгәыӷуаз иҟалаз усуп. Насгьы ҳара ҳажәлар аибашьра изыԥшӡамызт ҳәа аҭахума? Изыԥшӡамызт. Аха аҭагылазаашьа ус ианаҟала, ҳажәлар еидгылеит, хәыҷи-дуи, ҳашьцәа ҳадгылеит. Аиаша, ишыжәбо, аиааира агеит, иахьа аамҭа бзиа ҳҭагылоуп, Анцәа иџьшьаны ҳажәлар еидгылар, пату еиқәырҵар, ирыцҳаибашьар, еилибакаар. Ҳәара аҭахума, аԥеиԥш бзиа ҳзыԥшуп. Мы через горы перешли, нас было много тогда. Мы были некоторые без оружия, мы, например, приехали без оружия, оружие в бою добывали. За одним человеком безоружные 10 человек ходили. Ну, потом уже, когда освободили Гагры, уже оружия достаток был. И народ себя почувствовал чуть-чуть увереннее. Но мы не хотим ни с какой стороны, чтобы дети страдали, чтобы матери плакали. Мы желаем, чтобы всегда был мир. Мы не за убийство, мы за мир. Пускай наши ребята, которые погибли, пускай будут в нашей памяти. Мы будем их вспоминать каждый год, пока мы живы. Ҳәарада, анацәа рзы иуадаҩын ирыхшаз аибашьра адәахьы рдәықәҵара, аха дара еилыркаауан рыда ԥсыхәа шыҟамыз, ирацәоуп зыҵәҩаншьап зцәыӡыз. Ан дзусҭазаалакгьы сыҷкәын уца ҳәа лҳәаӡомызт, аха арахьгьы аиааира ҳҭахын, избан акәзар, иҳақәлаз аӷа дықәҳцар акәын, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡамызт азыҳәан. Сара схаҭа зегьы анацәа ус акәхарын, ишьапы дыназаргьы, инапы иара иԥсы ҭандаз ҳәа акәын сшыҟаз, зегь убас акәын, аха Анцәа иҳаҭәеимшьеит, рхы ақәырҵеит, аха абзиарақәа ҟалааит, Аԥсны адунеи хынаӡааӡо аибашьра Анцәа иҟоумҵан, избан акәзар, даараӡа ишәарҭоуп, ишәарҭоуп. Анцәа сиҳәоит сара, например, ныкала еиԥш уаха санышьҭало, Анцәа аибашьра Анцәа иҟоумҵан ҳәа ауп ишысҳәо. Абри 90-тәи ашықәсқәа раан ишыҟаз еиԥш, иааидыслан иааҟәыҵуазар акәхап ҳәа ҳгәы иаанагеит, аха ихҵалакгьы рышҳам ирҿыҵуаз абарҭ ҳаӷацәа иҳақәлаз, урҭ рышҳам аанкылашьа амаӡамызт, ҳаҷкәынцәа рҿамкылазҭгьы. Даара ҳгәы ҳнархьт, аҿар дәықәлеит, абыргцәа ԥхьа идәықәлт, аха аҿаргьы абыргцәа ирывагыланы рызегьы ашәарыцара шәақьқәа кны, абас мацара Аԥсны ахақәиҭразы ааргеит. Сара сгәанала, абри иаҩыза рыцхә уаҳа Аԥсны иамбо. Аԥсны акәым, иара адунеи зегьы иамбааит. Аԥсуа жәлар рзы нанҳәа 14 илахьеиқәҵагоу мшны иаанхоит. Ҳажәлар агәаҟра аамҭа ианҭагылаз аӡәк еиԥш зегьы аидгылара рылшеит. Уи иабзоураны иахьа иҳамоуп зхы иақәиҭу, ихьыԥшыму аҳәынҭқарра. Ҳара иҳуалуп аԥхьаҟа уи аихаҳареи аизырҳареи, иҳәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ҳажәлар рзы даара иуадаҩу аҭоурыхтә даҟьоуп. Ҳажәлар аҟазаареи аҟамзаареи амҩа ианықәгыла аамҭоуп. Зқьҩыла ҳаҷкәынцәа, ҳфырхацәа, ҳабацәа еиқәдырхеит аҳәынҭқарра. Иахьа уазхәыцуазар, дара инарыгӡаз амҩа, изнысыз амҩа ҭоурыхтә мҩоуп. Иахьа абра иаҳбоит анацәа зыҷкәынцәа зцәыӡыз, аҷкәынцәа дунеихаангьы ҳҭоурых иузанымхо хьтәы нбанла ианыло роуп. Иахьа ҳазхәыцроуп даҽазнык ҳазнысыз амҩа, инаҳгӡо ҳусқәа рҟноума, иаҳҳәо ҳажәақәа рҟноума, абри аамҭа азымгьежьратәы аҽырӷәӷәара аҭахуп, ҳажәлар ракзаара аҭахуп, агәра ганы сыҟоуп, иагьа ҳҽеибаркны, пату еиқәҵаны, ҳажәлар рызхәыцра ҳарԥшыр, дунеихаангьы ас еиԥш иҟоу аус ҳажәлар рҿаԥхьа игылаӡом. Ари агәалашәаратә мшы аҳаҭыр азы, Аԥсны раԥхьатәи ахада анышә дахьамадоу имемориалтә комплекс ахь ашәҭқәа шьҭарҵарц инеит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Минуҭктәи ҿымҭрала иааҭгылон агәалашәарақәа еимнадо. Жәаҳәарада, нанҳәа 14 Аԥсны аҭоурых ацаха ҟаԥшьҵас иагәылго хашҭра зқәым рыцхәуп. Аибашьцәа ирҳәон ирхыргаз ахҭысқәа ргәалашәара шырцәыуадаҩу. Аамҭа ахәрақәа рӷьоит рҳәоит, аха агәалашәарақәа шыҟац иаанхоит ҳәа азгәарҭон дара. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирхамышҭлароуп иахьа ҭынч ԥсҭазаараҿы инхартә иҟазҵаз, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа гәымшәақәа рыхьӡқәа. Егьа аамҭа царгьы, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара акашәара ақәлом. Дара иҳарҭаз аҭынчра, аԥсҭазаара ҳара еихаҳауа ҳцалароуп ҳәа азгәарҭон ауааԥсыра. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.